Ciao Come va? Tutto bene In questi cacchiari non si vede un tubo Finalmente ho tratto farmi bene Ah Cavoli Babbo faccio delle gallerie sotto la neve Che bello Allora la prima arriva di qua, di qua, di qua Già fatta Vieni qui Babbo Babbo io te la... Guarda sta un petto rosso là Babbo Babbo vieni qui a filmarla Vieni sta un petto rosso Guarda che buchetto Dove? Qui Dov'è il petto rosso? E' lì sul rovetto dell'albero Eccolo, volatevi adesso Eccolo lì Picchu Dov'è? E' lì il soccorino Guardi, guarda quante gallerie Ho fatto dei poti E' un amore Guarda Babbo vieni qui a filmarli? Uno arriva qui e uno passa qui Attento a non piacere Ah Possiamo fare una pista con le biglie Eh? Questa è vera Questa è un buon Perciò Dov'è? Un buon